Ijelo losasazo iSABC lisendleleni lokwenza ingeniso kungekudala kwaye eli jelo liye linciphisa nemali eliphulukana nayo nyaka nanyaka. Two fiscals ago, we were at over 500 million. So now we are actually standing at 201 million, which is a progressive reduction in terms of net losses. And that indicates the degree to which we are now moving closer to breaking even and being profitable. Omnye umngeni kukulungisa iincwadi zezimali ukuze kulandelwe imithetho yezimali elawula eli jelo. In the current year, irregular expenditure only amounted to 91 million rand. It has come down from over 600 million rand about 5 years ago. I-SABC ikwalungiselela nokufumana ibhodi entsha ngokuba umsebenzi webhodi ekhoyo ngoku uyaphela ngale mpelaveki. The board term is nearing the end. In fact, our term ends on Saturday, and we've prepared a comprehensive handover plan that will then be shared with the incoming board as part of their induction. I-SABC ithi ikwathethathethana rhoqo nesebe lezimali ukuze eli jelo liqinise ulawulo. Ulelani Philip, SABC News, ePalamente.